Bai matut ga, anhte ni ya ndai ngai na ngai ka wa ai HTML project file a ntsa gaw ndai wa gaw, ndai ngai na ya ka taw ai project link rai nga ai. Ok, dai hpe copy la na, copy la na me ndai coding ka shara hta e, ya ndai head tag a npu hta e ndai ni, na hku, ya ndai la hkaja na gaw base tag rai nga ai, dai majaw B A nga hte dai base nga mu sai, dai base tag hpe la sai. La ngut sai yang, myit copy la wa hpe anhte ni gaw, hpe nang kaw wa bang na re majaw, Control V dip dat na, dai jang, ndai link lu sai. Ok, dai hku ngut sai nga jang, anhte ni, ndai hpang laika ka, ndai npu hta e, ndai coding ka, ndai table a npu hta e, anhte ni, H1 hte laika ka dat na. Ok, ndai gaw ngai na HTML de ngu tsun dat sai. Dai hku re majaw, ya ndai HTML nga gaw e, A tag hte wa ka mayu majaw, A ngu galaw dat sai, A hpaw ai. Dai yang ndai HTML de nga gaw e, dai hpe Control H hte, ndai A tag a lapran hta wa bang kaw na, ngai na HTML de e rai sai. Ya ndai gaw e, ndai A tag hta wa anhte ni, ndai opening hta e href hte e attribute wa ka na. Dai majaw href hpe wa la, la ngut sai, href nga attribute hta hpaw bang na i nga yang, ya ndai wa hpe sha copy wa la ai. Ana me na kaw coding kaw hpe wa bang na. Control V. Ok, na yang rai sai, save dat na. Ok, ya ndai kaw wa yu yu ga nga yang e, save dat sai, refresh galaw dat sai. Dan jang ndai gaw, ngai na HTML de nga kra wa sai. Dai HTML hpe dip dat sai nga jang e, refresh byin mat na me ndai nye a lam nga ndai ngai na project hte nan, ngai na project nga ai shara de du mat ai. Dai gaw base tag hte lang ai ladat rai nga ai. Ntsa de na wa bang tawn ai. Kaw e attribute bai jat ga, ndai base tag hta e attribute langai mi naw mai ai. Dai gaw anhte ni target nga rai nga ai, T. Dai jang ndai npu na ndai target nga hpe lata dat na, tab dat dat jang, ok, ya ndai kaw e blank nga hpe e lata dat na. Target blank ngu hpe lata na me e, bai save sai. Bai save na me e, ndai kaw e bai, myit e, ndai kaw e, ndi refresh galaw dat jang gaw, ndai kaw e, ndai kaw sha, ndai sa myit na gaw, ndai kaw ha rai na me npawt de du ma wa ai. Ndai base tag gaw, ndai tinang sa mayu ai sa myit na hpe anhte ni wa shen na me e, ndai attribute bai galai shai kau dat sai. Ya attribute galai shai kau dat sai. Ndai window gaw, ndai kaw e nan hpaw wa na ra ai. Dai target nga gaw blank wa bang da majaw, ni kaw dip dat sai dai. Ok. Ya ndai gaw base tag lang ai lam rai nga ai. Ya ngai slash jaw da ai ndai article tag hta e ka da ai ndai element content hpe copy wa la na. Control C, copy wa la sai, ok. Ya ndai npu kaw e anhte ni, enter kalang bai dip dat na, ga baw nan bai jaw na, ga baw hpe e, cite tag hte wa jaw na, dan jang e, CI ngu dip dat jang dai cite tag kra wa sai, ok, dai gaw e. Dai cite tag gaw anhte ni bungli galaw ai ga baw hpe e jaw jang lang ai rai nga ai, mawdaw dut jahpan ngu ngai ka dat sai. Dai hku ngut sai nga jang, save dat na, bai gan yu ga. Ai nang gaw, mawdaw dut jahpan nga ndai lu daw sai. Ok, dai npu hta anhte ni, dai ka ka na, P tag hte wa ka da na, dai majaw P ngu gyet dat na, dai na P tag lu sai. Ok, ya ndai gaw laika ka ngut kau sai. Ka ngut kau sai majaw, right click hte ndai format nga hpe dip dat sai, dip ngut sai nga jang, dai ni bai save dat na. Ya ndai gaw yu ga nga yang e, ndai hku naw re refresh galaw dat sai. Dai jang ndai P tag hte ka da, ndai lu sai. Ok, ya ndai kaw tan ma wa gaw ndai cite tag hpe e lang ma wa ai ga rai nga ai, ndai gaw P tag chye da chyalu hta rai nga ai. Ok, ya dai kaw anhte ni, ok, ya gaw aside tag nga hpe e tan na re majaw anhte gaw, A S nga hte dai aside tag lu sai. Okay, ndai kaw e, na hku enter dip dat na. Okay, ndai kaw e, mayat copy la wa ai, ndai article npu na, ndai H2 hte ndai P tag hte ka da ai dai wa hpe, Control V hte wa bang dat na. Okay. Anjang ai bai save dat na. Bai save dat sai. Ya, ndai kaw wa jat wa na hku rai nga ai. Ndai gaw, bu hpun palawng nga. Okay, ndai hpe, ndai ntsa na bu hpun palawng nga gaw, ndai article tag hte ka rai nna me e, ndai npu na bu hpun palawng nga rai jang gaw, ndai aside tag hte ka rai nga ai. Ndai aside tag ngu ai lachyum gaw, စာမျက်နှာရဲ့ အကြောင်းအရာမှာ လို၍ အကြောင်းအရာများ သတ်မှတ်သည် nga ndai rai nga ai. Ya ndai ntsa gaw yu ga nga yang mung, ndai bu hpun palawng nga lawm sai, ndai npu kaw bai sa shalawm ai gaw, aside tag nga hpe tan ai. Okay, ya ndai tan da ndai gaw, n jaw ai latsa da re nga hpe bai masat mi jawng rau di na i. Dai hku tan mayu ai ndai laika, n jaw ai nga tan mayu ai ndai laika dai hpe select jaw u. Dai hku ngu sai Control H dip dat u. Dai ngu sai na ndai P tag a lapran kaw ndai ni gaw tag langai mi lang ra ai, dai gaw baw rai nga yang, S tag rai nga ai, dai majaw S hpe dai hku wa di dat u, dan yang mayat wa she wa hpe Control V hte wa bang dat u. Dai hku ngu sai nga yang bai save dat u. Dan jang ai anhte ni, ndai gaw, ndai gaw, ya na zawn, ndai laika mahkra ndai hte gaw n jaw ai nga hpe wa tan sai ka rai nga ai. Ndai ntsa na bu hpun palawng nga mung ndai ntsa gaw lawm sai re majaw, ndai laika ndai gaw, tinang hpyet mayu ai nga jang, dai hpyet mayu hpe masat ai tag wa lang ra ai. Dai majaw, ndai bu hpun palawng nga tag ndai hpe hpyet mayu ai hku wa masat na re majaw, dai hpe Control H hte gan la kau u, dai kaw e tag langai mi wa lang ra ai, dai gaw baw rai nga yang, DEL nga delete tag rai nga ai. Okay, dai hku wa di na me Control V wa bang dat u. Ya ndai kaw e, n ru n ra byin taw hpe sharu shara byin mayu sai nga jang, Shift Alt F hpe dut dat u. Okay, dan jang ndai hku lu sai. Kaw e save dat na. Ya ndai gaw bai wa yu ga. Dai. Dan jang anhte ni S tag mung dan re mamang kan daw sa da hpe hpyet ai, delete tag mung tinang hpyet mayu. Ya ndai ngai na kuk ting ka ai gaw yu ga yang, ndai body tag hta ai dai yaw. O, grai law hkra rai masai. Dai. Grai law hkra rai masai. Dai majaw ndai body tag kaw rawng ai laika ni mahkra hpe e, sadek langai mi hta e bang kau na, ngu myit kau sai. Dai hku myit kau sai nga yang, ndai body tag lapran na ndai element content rai nga ai ndai tag ni grai mahkra hpe e, anhte ni gaw, ya na zawn select jaw u, jaw ngu sai nga yang, Control H dip dat u, Control H dip dat sai. Dai ngu sai nga yang, ya ndai kaw anhte ni gaw, sadek langai mi hta bang mayu re majaw, ndai kaw e, DIV nga tag hpe anhte ni bai wa lata u. Dai hku ngu sai nga jang, okay. Ndai kaw anhte ni wa bang dat u, Control V. Okay, dai hku ngu sai nga jang, anhte ni ndai DIV tag hta e, ndai tinang ka da ai mahkra dai gaw, ndai sadek langai mi hta wa bang kau hku rai masai. Ndai format n byin taw hpe format byin na matu, right click dip nna me e, Shift Alt F shortcut key gaw, dai dip dat u. Dan jang aru ara format byin masai. Kuk ting grai law hkra ka da ai hpe ndai div tag hte anhte ni ndai hku wa bang kau sai, wa bang kau sai nga jang, shara grai nau, grai nau shuk masai, nga na anhte ni myi ju taw sai rai yang, ndai div tag hte anhte ni gaw ndai hku wa bang da ai gaw, anhte ni wa mai hkum ba kau ai dai na gaw, dai yu dan jang anhte ni kuk ting ka ai sha gaw n law ai zawn rai masai. Sai save dat na, save dat na me ndai wa yu ai shara gaw anhte ni ndai mi na hku ha rai taw ai. Rai timung, anhte kuk ting kaw gaw grai law taw yang, dai hku wa shakip kau ai ladat hte ndai hku mai majaw, grai akyu rawng ai tag langai mi rai nga ai. Ya mu daw ndai HTML hpe anhte ni gaw, ndai hpe DFN tag lang na bai myu mi hku yu tsawm hkra galaw kau dat ga. Dai majaw anhte ni ndai div tag hpe wa hpaw ra ai. Dai gaw anhte ni HTML nga wa ka da ai hpe wa tam ra ai. Nang gaw ngai na HTML de nga, ndai HTML nga hpe, ndai kaw e, lam yu ai ndai wa hpe, okay, dai kaw e, Enter dip na me. Ndai kaw e dfn ngu wa dip dat sai. Ok, myit HTML nga laika hpe control V law dat na. Ok, dai ngu sai na save dat sai. Save dat sai. Dan jang e anhte ni ndai coding ka ai shara kaw e, ndai mi na ndai kaw na hku rai taw nga hpe yu ga. Ndai hku di kau dat sai. Dai gaw dfn hte anhte ni wa mai lang ga rai nga ai. Ndai kaw e sa u, sang sa na ing di dat, dan jang dip dat hkum hpa masai. Ok, ndai npu hta anhte ni download dat hpe wa hka ja ga dai. Nang i mu download dat mu sai, dai hpe dip na me. Ok, ndai download dat hta anhte ni. Ok, ndai download dat hta ya, ndai hku wa ka dat jang anhte ni ndai hpe save na wa hpaw ga nga yang e. Shi gara hku bungli galaw na i nga yang, dai shi n chye na taw ai. Dai majaw anhte ni ndai download dat hpe lang jang, ndai attribute langai mi lang ra hku rai nga ai. Ndai opening hta anhte ni OPEN, open nga attribute wa ka ra ai, dai hku ngu sa jang save dat u. Anhte ni ndai kaw wa yu yu ga. Dai. Ya ndai kaw e, ndai hku dajawng ka ngut sai nga jang e, enter dip da, dip na me ndai dajawng bai wa ka, ka ngut sai enter dip, dajawng wa ka, enter dip. Dai hku dip na ka dip ndai download dat hta, shi mahkra daset hte ndai hku tan taw ai. Dai gaw anhte ni hpa majaw rai nga hpang na video ni hta bai tsun ma wa na re. Ya kalang bai ndai laika hpe a copy ku dat na, ndai element content rai nga ndai laika hpe sha copy ku dat ai. Ku dat na me anhte ni gaw, ndai kaw tag langai mi tan na, dai gaw pre tag rai nga ai, PRE, dai hku dip sai sai pre tag lu sai. Ok, dai kaw anhte ni enter dip na me control V bang dat na. Ok, ndai pre tag hte ndai hku bai wa lang jang rai jang gaw, save dat sai. Anhte, dai yu. Anhte ndai laika gaw dajawng htinsi dai hku she wa ai. Ya ndai gaw, ndai download tag lang da majaw shi ndai ntsa ndai hku wa byin taw rai nga ai. Ndai break gan jahkrat kau dat yu ga. Ndai hku ngut sang break. Break. HR. Woi bai dai hku bai dip dat yu ga. Refresh. Sumra naw break shara nga ai. Hpa majaw nga ndai download tag shi la da ai shara kaw ai dai hku wa tang taw nga ai. Ai, rai tim, dai hku design hkrak masai le i. Dai sai ndai hku hkrak dum sai, dai hku wa tawn da sa na. Ndai pre tag gaw anhte ni kabya ni hpa ni ka mayu jang, ndai hku anhte ni wa mai lang ai. Ya matut nna me, text area hpe bai hka ja ga. Ndai gaw anhte ni TE nga hte dai npu gaw text area hkrat wa sai, dai hpe lata dat u. Ndai text area kaw lang ai ndai attribute ni anhte ni naw she u ga. Ndai gaw laika gaw myit copy galaw wa hpe sha bai wa bang dat na, copy kalang naw la dat na, kalang bai copy naw la dat na, ndai pre tag hta anhte ni break naw galaw dat ga, BR, BR, HR, HR gaw myit ta rai nga, BR kalang bai jahka na, BR, ok, bai save dat yu ga. Na da. Dialog box yu yang n law taw nga, zun zan na, n di gang dat, shadam dat sai nga da. Ok, ndai dialog box a npu hta mung, anhte ni, ndai de mung BR naw galaw dat ga, yu n tsawm taw nga. Ok, bai save dat yu ga. Da. Chyi mi hkau. Ndai gaw text area tag hte ka rai nga ai. Da. Hpang na video hta bai hka ja ga.